Tini khe belai khusi khobor wngkha. 1K kamani. Jotono haini hai kwtal video lamsogo. Tini khai khusi khobor, ang YouTube channel norok support khai tongma bagwi ang YouTube channel 1K kakha. Belai khusi khobor wngkha. Ani video rok bo amswk chathai ase. Haphano norok ano support khai tongma bagwi paiphlai hambai ma rwo. Pura tini aram nangsukha, phungo bwsai naima se 1K kakha. 1K to kaya kho, kana nai tongkha. Haiphano 11ta tino teisa khuluk naimani 1K kajak. Paiphlai hambai ma rwo norokno ano support khai tongma bagwi. Tamni hwnkhe ani content rok bo amswk chaya. Video rok bo amswk edit khaima chaya. Kok rok bo sana rwngya. Taphano norok ano 1K karimani bagwi belai khusi khobor wngkha. Mwtwi khaini ano logi rwi tongbaidi, support khai tongbaidi. Ani video rok chathaya phano ano logi rwi tongma bagwi paiphlai hambai ma rwo. Je ani YouTube channel nai tongnai rokno 1K karima bagwi tini khe belai aram nangsukha, khusi wngsukha tini 1K kajak. Teibo norokno khusi khobor tubui tongo ang. Kisa lerknai omo khai, haiphano datino phunukna bagwi ang norokno chesta khainai. Ar wngkha tini khe 1K kama bagwi paiphlai hambai. Je ani YouTube family, je ani subscriber rok, norok bo ang ano nukha khe kok rok sabaidi lama rogo. Koyekjon tong malaikha, haiphano ang bongni khe video rok khai manliya, lama rogo malaiwi phuru bo sao ta dadi hana, hinkhe ang khaliya, kok rok simi malaiwi haino thanda rok kakrok simi nwng khalikha. Balukha omo to, taphano baksa tongo YouTuber rok, ano support khai tongo, logi rwi tongo ang bai baksano, nukha khe kok sao mwnai mwnai hinwi rok. Belai paiphlai hambai, ang to bumung naglak, je YouTuber ni ani logi tongo, bo to ano support khai tongo. Paiphlai hambai dara nono bo ani logi tongma bagwi. Koyekjon hwnkhe kwbangma YouTuber rok bai no malaikha, haiphano koyekjon hwnkhe sak sakno simi torjago. Ang bai nukha khe norok bo ang bai kok sadi. Na thampui kok sakari se tongliya thampui rok bo. Borok bo khusi wngkha na tini ani YouTube 1K kama bagwi thampui rok bo. Dekheno ano logi rwi tongbaidi. Teisa norok bai malainai kwtal video tubui 1K kamani. Ang to cake rok raida mano maya, next video o norokno phunuknai. Cake rai mankha ba, rai maya kha ba, maya haino vlog khainai norokno phunukna bagwi. Ani logi tongma bagwi paiphlai hambai ma rwo, mwtwi khe ano support khai tongbaidi. Tai lama rogo nukhai kok sadi, dara mwnai kuya hinwi phano ang bai. Amswk wngsinai tini video khai kisasa 1K kamani video khaima bagwi. Hambai jotono ani video no teibo share khaidi, 1K kakha 2K da kariman norok bo chesta khaidi, ang norokno kaham kaham video tubui phunuknai. Hambai jotono, bye.